Tipra Motha kwplaini khamplai achukmani yagulo toroi toroi Tipra Mothao haphainairok nukjagwi tongkha. Kwrwng kwrwng amchaio kwcham bodol yakarwi Tipra Mothao haphalaimani sal barya. Tini May talni 16 salmari koktwi salo Pochim Takarjala ADC village ni 2 number ward o kubun bodol yakarwi Tipra Mothani bana romrok phaikha 110 nukhungni khorok 33 voter. Tipra Mothani nukhungo phainairokno khabai khukbai lamsogwi nakha Mothani adong Apon Debbarma. West Takarjala, ward number 2. Ni chengdi ang khlai tong. Oh, meaning. Tini Tipra Mothani wngwi West Takarjala ADC village ni ward number 2. Tipra Mothani ideology, principle, bini adorshono hamjagwi, bini thansani Mothani message no hamjagwi, bibhinno dal bidal political party ni, bishes khlai IPFT ni bodol tei kubun bodol rokni phaiwi tini prai 11 family o prai 33 voter tini Tipra Motha o join khaiphaikha. Borokni muchungmani abono rajyoni joto jagao no chini bukhung bara elaka o Bubagrani message, Bubagrani ideology no respond rwui no borok tini thansa Motha o join wngnani borok determine khaikha, uansuk laikha. Karon Bubagrani naisingmung tongo. Sudu Tipra Motha khaimani abo sudu Tipra Motha hinwi kaisa khaijakya. Omo actually nangkha political party hinwi chwng khe khaimani nangma. Joto Tipra hani Indigenous Progressive Regional Alliance bono se Tipra hwno. O Tipra oro Regional Alliance bo tabuk bo kobogwi tongo. Kuno INPT bo tabuk merge wng thangkha. IPFT ni bo kobogwi tongo. Phaidi merge khlai chini Greater Tipraland bagwi movement khlai hinwi bo tabuk bo bini abo appeal khai tongo. A appeal no respond khaina bo Delhi dorbar o thangwi election counting ni pore, 10 tarik counting ni pore Delhi o thangwi kok saikha. Ebong khub positive response o tongo. Chwng twrwk twrwk movement khainai, omo khailaina nangnai, o jaga jotono party dhormo nirbisheshe chwng oro Tipra Motha o samil wngna nangnai. A message no rwgwino orono otro elakani Poschim Takarjala ADC village ni ward number 2 ni bororok rajani message no, rajani ideology no, principle no hamjagwi tini Tipra Motha o borok ha berakha ebong tini simi borok Tipra Motha o samung tangnai hinwi borok driyo songkolpo ebong determine ebong swmai tangkha. Aswkno hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Puilano belai kheno hambai. Chwng tini oro haching khwnakha chwng. Chini Tipra Mothani Central ni State Secretary chini Khatung Debbarma sai hai kwlangkha. Tini 11 family ni 33 voters tini chini Tipra Mothani bana rom phaikha. Chwng obono naio chwng. Tini Tipra Motha o borok ha berakha ebong tini simi borok Tipra Motha o samung tangnai hinwi borok driyo songkolpo ebong determine ebong swmai tangkha. Aswkno hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Puilano belai kheno hambai. Chwng tini oro haching khwnakha chwng. Chini Tipra Mothani Central ni State Secretary chini Khatung Debbarma sai hai kwlangkha. Tini 11 family ni 33 voters tini chini Tipra Mothani bana rom phaikha. Chwng obono naio chwng Tipra hani joto takhuk bukhuk khwnamo kok sana muchungo je chini Bubagra naharmung chini je thansani mari tei Greater Tipraland naharwi chwng je dophano thansa khlaimani o marino twrwk twrwk tabuk jotono busi tongo Tipra hani lukurok, chwng twrwk twrwk, election o swkangbo nukha chwng chini Tipra Mothani hamjak phaimani, chwng government o phaimani yagulo tabuk haino twrwk twrwk phai tongo teibo kwbang kwbang khe. Tabuk thang thang khe chini Tipra hao kainwi se regional party tongsio, kaisa chini Tipra Motha, tei kaisa khe IPFT. Tabuk Bubagra chwng IPFT no kobogwi tongo, borok chwng baksa thansa wngkha bagwi chwng tabuk bono kobogwi. Tai chwng tini oro je phainai rokno, je kwbangma oro bodol yakarwi phainai tongo, chwng borokno khabai khugwi lamsogo, chwng Tipra Motha Takarjala wngwi nai. Hwnkhe je tabuk bo chini o bodolo phai borokno ang koboknai, chini bwskango je chwng Tipra hani je thansani mari bubagrani je ideology no twi hamjagwi chwng je yapri barkha, chwng o yapri tei thakya chwng choba, chwng Greater Tipraland manya sak chwng o choba torwi thanai. Ang kunu bodok kwrwi, haiphano Tipra Mothani khoroksa adong. Chwng yaphang simi chwng samung khai phai tongo, tei Tipra Mothani hamjagwi bubagrani Mothano hamjagwi chwng samung, bini ideology no hamjagwi samung khai tongo Tipra Mothani khoroksa adong. Slogan. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Thansa Motha ayuk lokthung. Bubagra. Acha, bongno swngya da. Kat khainai, ekjon na chong. Kat khailiya. Choli chong.